Mae nifer o bobl wedi dod ynghyd yn cynrychioli gwahanol fudiadau ac eglwysi yng Nghymru mwyn dangos I gwrthwynebiad i'r hyn sy'n digwydd yn y Motorpoint yma tu ôl I ni. Lle mae pobl yn dod ynghyd mwyn gwerthu deunydd I cwmnioedd sydd yn gwneud arfer mwyn I deunydd nhw gael ei ddefnyddio yn yr arfer sydd yn cael ei creu ac sy'n cael ei defnyddio dyddiau hyn mewn llefydd fel Yemen I ladd pobl diniwed. Ac I ni yn credu bod hynny yn beth anfoesol ac wrth gwrs yn gwbl wrth Gristnogol. Wylydd arno ni bobl Cymru gyfan bod yn prif ddinas yn croesawu ffair sydd yn ffair arfau. Ac fel sydd yn cael ei geni yn y dre hon, mae'n loes calon. Fel I ni gyd yn siŵr. Mae heddi yn rhyw fath o gymysgedd o lawenydd ac o orfoledd ac o dristwch mawr. I weld pobl yn mynd I fewn i'r Motorpoint Arena yng Nghaerdydd, Ffair Arfau sydd yma, gwerthu arfau, mae'n ffair ac yn fusnes sydd yn werth biliynau o bunnau. Maen nhw'n dod yma I Gymru yn prif ddinas ni, ac maen nhw'n cael croeso yn prif ddinas ni yng Nghymru. Wedi cael ei herlyd allan o Lundain, wedi cael ei herlyd allan o Frystau. Gobeithio bydd heddi a'r brotest sydd wedi bod yn foddion i'w hel nhw allan o Caerdydd yn ogystal. Oherwydd masnach frwnt yw hi, masnach arfau sydd yn golygu bod pobl ddiniwed ym mhellafoedd y byd yn dioddau. Ac maen nhw'n dod yma I gyfnewid cytundebau ac I sicrhau fod yna filiynau o bunnau o werthiant yma thraw ar hyd y byd yn cyfnewid dwylo yma o dan yn trwynau ni. Mae canu emynau fel clywch chi nawr sydd yn digwydd wedi cael cryn argraff ar bobl yn y ddinas hon. Ac mae hyd yn oed un wedi awgrymu y dylen ni wneud côr I fynd i'r Eisteddfod mas o'r rhai sydd yma yn canu. Gwahanol emynau, mae gymanfa ganu a gweud y gwir ac mae wedi bod yn mynd mlaen nawr ys hanner awr ac fydd ddim yn gwrdd am faint eith I mlaen to gweud y gwir. Be sydd yn dda ydy fod yna gymaint o bobl wedi dod yma heddi I leisio'u protest, I ddweud I barn, I sefyll yn gadarn, I ganu emynau, ac yng nghanol hynny I gyd I gofio bod ni yn rhoi ein cydwybod ni yn nwylo yr arglwydd Iesu Grist sydd yn dywysog tangnefedd. Ac os I ni yn wir yn credu mewn tywysog tangnefedd, does dim lle yn ein dinas nag yn ein calon ni, nag yn ein cydwybod ni I fasnach arfau. Felly rydyn ni'n gweud na I arfau'r rhyfel, na I ffair arfau, na does yna am unwaith beth bynnag groeso i'r rhain mewn gwlad fel Cymru.